Ол Каляни ханымның ешқандай да туысы емес. Ол Жагишияның екінші әйелі екен. Жагияның келіншегі Ананди. Ол сіздің келініңіз. Олай болса, мына қыз кім? Ананди қайғыдан қан жұтып жүрсе. Сен мұнда қайдағы бір қызбен бірге сайран құрып жүрсің. Мен сені танымаймын. Сондықтан үндеме. Сен келгелі бері отбасымыздың берекесі кетті. Есті қыз ешкімге ар намысын таптатпайды. Біреудің айрандай үйіп отырған отбасымыздың. Дүйсенбі жұма аралығында келін.